Bon, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Anzani wangu wa Facebook, amani na usalama na waine eni mabahanu walio mkazi mkomori ulio harma dunia kamili inshallah. Siringesho bashimu shaiba katiyamu ari hadisi mbavi harma suije ikao ngelao eranya mkomori haswande eranya ikao hajohanza zidajili. Sirengesu jenu ni rongo imba vileo okaya uskoju zitsiono Abdallah Abdu Hassani akaharma mpango mbali na mbali wa hevala haivoke mbavi imabadiliho imwenansi yanzoya ya badili. Hauzisa masuala tsirenge masuala yao nje wangu nitsange mbavi hekiasi maarifa mashashero wanayo nitsange mbavi hekiasi o binadamu ritsono sauti ya Komor amani na ukweli inshallah. Nitsange mbavi haula unaija na rlono shari sane rido vize mbaiwoju ya hamari yenshi mbavi zetambu oze uhatu wazi yenshi rido sana mkurubiani repartage mbavi inshallah. Abdallah Abdu Hassani yatekeleza makaulu ya kaya ibanu wa Komori nga mwanzo zibadili gamje hansiyo ukaya ne daula ibanu emijihatu yotsi daula ibanu emijihatu yotsi miji ukaya leo rijerambe zibadili magendo ya virao harmwe emijihatu emanotablo no wanazijana ikao ngwa profiteo emijihatu harma daraja zinji uetoza emijio zila maendeleo ya bidiende. Sirengesho baha nitsengele vano suka leo jera hadisi mbavi hadisi ele suala ilo kanga amini ilo suala ikao suala lilo zero halisi wambikao ngwalirenga wala lejer haruma mipaka yukaya soan singarjuko subutiri hunde kilo zukaya rambe mrulo na idara fulani mrulo na dhamana fulani ngurumonai harma daraja fulani shale ore waswili harima mjomba fulani ulio na dhamana fulani harima mijihatu ngaikawa koreho ngaikawa baya. Vinge amini kezo mongoni mwezi mbwana zangu yukaya ngamziwano zimbwana zangu ngamwanu mbwana yukaya zibadi wi karjaru mwa yukaya rijeri dorongole wangu nitsi mkalimani wa mrikao ye tretre nitsi mkalimani wa mrikao ye tsimgu ujuezo yanzao nitsi mkalimani ya mrikao ye mru wa kimagui mimkalimani wa mwana adamu ikao hajohanza ikomori hatu yeshi haundo hajohanza imnaijana yastahilwa hajohanza abu wende mkalimani ikao ngami mkalimani wahe jelu kayulo hamanda miya rongo wabu hanongole yot mbeka jazali tswani ikaleo mbikao nguyenshi hamba viza faida fulani leo wabu lo mkazi wa mji fulani ngamiyesheze faida za hao mji leo wabu lo reombava nuvolala arlu yangu yukaya ngamkonsi harma arlu ya mji are emba zenongo za tuyokanga zifanyao mrungu zifanyo hezemali za mji zihija za msafara ukangwanzoro hengoro hamali za mji on zihija serpe ngarijoka uwenji wajombao wafariki hamali za mji ukaya warenge wali zemali za mji izo ngazi urwasulisha harma daraja ukayonde mana leo rawasuli harma daraja uka leito ifala Komori emarainya kwa tuona kwa tuishia hokaya ware ani emizi hao irende hamizi ya makorompi harma daraja badala yukaya arijue rifanye tabu hisi yukaya vanumji wa hatunu unumji wa bidiwa suili harma daraja ya maendeleo na ungwana wa mirongozi fulani certain person ngwajua jimakinisha wahundu daraja yuka merci Laurent Désiré
wahundu daraja ukangwa profitao ze kesi za miji. On alaikum salam amiri mali ngwa profitao ze kesi za miji. Ikatindeza kesi za miji kwa jajua lola hizada. Ikatindeza kesi za miji kwa jajua pashawa one dunia. Ikatindeza kesi za miji kwa jajua someso wana. Ikatindeza kesi za miji heni ndongo wazifanya ngwa reja hiyo harmaze kesi za miji ila ndongo kesi za ndongo ndini de maendeleo mshinzi. Alaikum salam disilov. Maendeleo mshinzi ya kimji abola ndo mbaba hande mareje hii hao. Skandani wasuli daba. Skandani wasuli ka umbabane komori ho jimli pia wasuli inuha kihokani nujungu la piwa rangu zaman wanrikao ngwa dhulumi hao hawi njio kandu wafanya oze aktivite za kimji zokawa sahilisha miji hatu harmanoze liyo zoke miji hatu ibasawe harmanozo kanze malizila zendeza wabasawe hanongo handongo ikao zemalizila zila mali za mji ikao ibidi zifaidishe emwana mumji ono shanga zirengo ni nusu ya wangu wadoka hamabala ngwa pasiza nao mpira wa mburu yokale orenga inurumia heli wanzao leola rubeli yanzao unavala mwenye mkazi wa mji katsone faida heze mali zila izo zendo hangwa ngapajoka buhamaka uluma yokaleo wandu wa mji waje wanjila nguoni hadara joka leo mwana mumjini fulani hasubutia ozamba ezemali zilende heli hiyo kuna parisa mrikao ngu aminioka heni ndongo yazifanyao nguzifanywa hensaba mwili ya haya yasubutia shie mdungu dai harma madai yao ujimlifu kamili uishie mrulo na watonyana ungwana ya oze yasubutia jalapize mrulo kao la ngudai haki za mji. Shapo la mwanadamu ulio harma mnaikundi ola ukaheni za hajangu wasuli harma za kisi za mji hulandi wa wasulio za jaza mwana mshwa ngureja ivala haparia bala hafanyaza noza ze jaza bidhati ngureja ivala bal hata wala wandu wabidi wafanya wavira ya jokafanya hodingoni mae ngujwa ende wala shanza ili yaangalie zila noza wandu hamanda wawondo wala wandu ikao ngwajao leo ela maendeleo ya mji mwanadamu enu wakati ya dooze ya wasuli daraja ukangwambu kaya baba nzeno zinutsile elimu hanjabanu hanasabishiwa haoni mwanadamu utsina nkili haoni mwanadamu maarifa ya tiyo haoni izo pia ngarijwa ukangarizishio harima ze entourager liyo ibenge sirengesho baisho ni wasuli daraja ukaya haukueliwa komora hobadili ngebidio tena asumani kweli ngevalangu tozo ngurengo sema alizawa komoria ya hila emanara wasuli daraja ukari imerifungusha namboda nae sindeze malia lao hoka izo ngutsohula jawala walao ritsojo doza mba haupole shema na za wasuli daraja duka ya ngulo ze mali yardie rohitwa letoa ifa ye wanakisi warendaje heze mali za hatu za kikoma mitmongoni no wanadamu wakavote makati asumani ya mbo hakauheya harima zi habari hizo yukaya hamba hachagulo na shami mkomole sina ujwani behanyo hangu na mboka njavote iwe ngwambo ndongende no kujavote na bonga mjue manyahuli hatu lekomo sawa ne miji hatu bojo kazi kundi shazila zikundi zilio harima miji hatu ono gasina entere yokarijora be ezili zile zenda ondo harme miji hatu je ukasina entere yoka leor jorambe zenda ondo harme nti hatu boka baduka ya daraja ukale onga rujuka maanzozi badili na ribadili harme daula na wabwe miji hatu ngariona ukangenda harme magendo na ribadili harma daula no gomi nzida yo kama mwanzo ni zibadili harma daula mi mwanadamu ikawa tina ujwani yeshi nende mwendo mi mwanadamu ikawa ngamiliki ze mali za miji ngampanyia masuala hangu ono badala ukanifanye masuala haya homji halafu nje subutini heze shairi na mbio kama mwanzo zibadili harma daula evenge narike wangu mabako eliwa komora ingaranzo zibadili au karutanza zibadili ikangara nzozi badili na rizidu andisa harma emiji na rizidu andisa harma emiji ngarijua ukayanga wangu ikao kabati wa Josifanya ono ikakwa harma doma na zamiji
kabati wajozifanya ikakota harma complicite za wale na bama na zamiji izo ndongori rambula nao na certa gabwanadamu zentaba mwili zao zendao masi humtana ili handongo ndrini ili watu memali wende waone seturu la ufahari wa mji wananyasi wa Komori mnidunga ibenge tsirangesho bahashinu mtsengeleva anu mzirejezo he marifa mashashi ya hangu mtsengeleva anu nizihabili huu na ijana wa hangu nipare heni mwanadamu kweli wanzo mabadilio rirezi tozi habari hizo ekejajo wakati yukaya raradzitso leo kena ukiri rikena umkonsi unu wakinansi rikena umkonsi unu yukaranzo zibadili ridirdo na imiji hatu yende harma magendo na wanadamu yukaya wado hasira wendo amukao ze sorafa zinungi zombi ze sorafa zinungi dizifanywa jau heni qualification zokangwa duka tayari wakalifia heni mwanadamu ujo oze aje ambe kavanze no zinungizo ngizombi ngwaju jawazifanye zabari njusema swali ukaya woti mwanadamu ukaya ngujo ka usubuti ya jireme fuba heshahe ukaya mi mwanadamu ukaya ngamwe movangu homwa mala wangu nijifanyilie mwanama sauti ya Komori haku hane Asumani emijingio na diktaturi nziro haku hane Asumani hadini ya Mungu yo Asumani yengu rohito shahakika Mwenyezi Mungu zenongozi liyo harumwe miji hatu hoji mlifu zenongizo nziro ebengele bana para hawinji amini nganyi mabone majana matanu mliyo harumwe sheipande sha Facebook shahangu ngam amini nganyi na zaidi ya mengo majana matanu mnilindao ono zuizitanu samahani nganyi zuizitanu harimwe Facebook ya hangu ngamjoka ngabo majana matanu ilo anatanti yao mwanzao ni mrengeni malgré tushina na mrengeni ukakabati nafasi heli mbeseri wa studio joki rivehe yokaike pashi badala yake ikaipindi ili ni mwanzao mdodunga za habari zatu ritowenu usuikaonga amini yokaya wandu wao kwa jasta hiki wakaya harmasha ipande ono sha Facebook shahatu he maarifa wale nao kango ona ankili hata kejabidi waonde daraja wadodunga wanadamu ikao maarifa ngo mashashi ibidiru wasuli daraja kari tujo wandu wao ripare wandu ikao ngwa juji ameni okaya maarifa hao ho wandu ukawa jo akenti weshile mwana ansi yabidi ajitamke ibenge izono warjo zito alia riwasuli daraja ukaya riwasuli daraja hiyo ili ribala yembavi ribunguze mbabi rirenge nusu wabidiwa njie harimasha ipindi shinu ili rdonda mahadisi yanu ukari hadisi ebenge sirengesho baisho usiku leo rijerbenwe aladziro hamandilo hosoni mwanyu wanzani wangu wa Facebook ikaonga mjoka ya wenji wahanyu ngani harima honze bali na bali ngamonao heli nsi zikabaliwa zentsizo baliwa ni madhamana ikao ngwaona irumbi uwandu ikao wakena mashishio wadoishilia imarahia zile marahia wajuu zamba wazirenge wazitie itwani ili daraja ukawa satisfeze marahia naribuwe matora angalie heni mji walio manama vanu na buwe matora angalie homjini hao heli ya ubinadamu ze sorafa za mji heli zendao hata ngejo kirimunduwe harubaze tarehi ngamjo kirimparisa wajomba na wababa manotable ukawafariki na mali za mji ikati mali ya msihiri zila mali za association ikati mali za association zila mali za mikabala ikati mali za mikabala zila mali za Henry yonde heli Komori ya undiha harmadara joka ngari viranao heli evengeti uzisa ekejaja daraja ukaibadili ija wakati ukaibadili okaza no hizo karna ujuari zirents heni mwanadamu ngujojwa bareze qualification zahe yaonese mwanadamu harima hizo undo mbava nwe maarifa tukanga johoneha singarjo vanu rida ili ukayange bidio mwananti ya yensh ekamungulo harima rejimu fulani ngujo katunda longozo hamba yokavanu entsinka endao shangujo unda darajo kayaje
towe mina moyo kala pize mwananya ujuambeze nozi no hani hali ya 2023 ngaza dona hii yonde marife ya hahe tafauti nizo sisi rujari zambe ekale ohari makungu manyo fulani ngari isio kanga bondoza donai nuka tunda ndongo yo ajahamba kati lotoka uje udenigre mwana nyuho ulapize mwana nyuho bahamba zano zinu bazenka tswenda nai izo ndezi mji yao hokawe de marife ya mndu ebenge rika muhimu ritsengeleva yukaya riparane hawinji rionese hatwari yukaya eke jaju wakati yoke miji hatu ni mashababi kaunga mwanzozi badili rakomeo wa baba hatu rakomeo wa ruheni mrutoka onge na dhamana harumwe miji hatu raonesa daraja yukaya ashe vanuze swarafazi nukatsuri ngana no mji eke jaju wakati huo yoka rionese vanu mwendo riwenda unu badi rijojo arende mwendo uwajoka mwe mahana unu ndia mfikiro wakati huo uja eni wakati rajolekeza za swarafa izo harmeza mijiza hatu wallahi billahi yojoka automatic yonde mana ukaya izinrambao zinu ngabatumbu hawandu wenzankili wajitao kango onankili wejavanu ambu wakomorukanga rambao mnyanya daboka mnyanya unu ubaliwa harmwe miji hatu no wajomba hao wazibalia harumwe miji hatu no wajomba hao kakwa anafanya watsinokaya ngwarejeyo harumwe kesi za mji wendo dahoni ngurejeyo vala harengeze mali za mji kati mali za shama mali za mkabala hata mali ya misiri ngwanjo bala warenge wafanya zano za ono wekabaiza maana hao wendo yasome mahala ngwarejeyo harumwe kesi za mji ono wafanya rongo hamada hizo ngekirozi rejei ngekiroke kazi rejei ono yeni ndongo wazifanya ongwa zirejova alharmaze maliza mji ekejaja wakatibu wa Komori yokandongo hamada hizo rariziradzizo rajwa shawiri rajwa hauni ya Komori hoka yonde mana rawaswilishwa daraja yokamanadamu ngujoka tayari atoze mwananyadamu mwanadamu ngujoka tayari yani wakati ajo ambokaza nozi langaza ndawe kabala ndo mabanu mrahunda mkatahe mwana au kaila nde place ya loni yongo nzo atisambazo mnashano yengu joka tayari yaje atoze mwananyadamu ya kalifie mwananya he qualification zokaya juu ya kalifie mndu no bora itsokaya mnashano atambalia hawallahi billah ngarjo henda wakati wanzani wangu ngani mproposeoni mungu ni mweze proposition zangu arima ya analyze na yona les experiences ronizo harima habarize so do develope mwanzani wangu so uti ya Komori kairi karinjia vanor do taraja mumbavishu jamada zinu wanadamu wadoelewa habari zinu okavanu karsar mamtezo nusikartsar mamtezo kabati mrujo kamba ngurofiro kangujo kushangaza onruka wanadamu ngariwania ozi hakiza wana hatu wana udwa tsenshize ndeshio ono kartwanza zeno ukadamivu yeshio unu wene daraja kaya uri waswili harmo wana hatu ala kulli hal watorengo anotaji ala kulli hal dictature ya rengo harmwe Komori toka harmwe emiji hatu ala kulli hal tikiasi kanga wanadamu wajoka doka na niwengwe zoka aninga jodoro hora zenyuenge na zdoro hora basi karna ujoka yonde haki ya he mwana komondire mwana mkazi mumji uliovanu ngene haki ya haye yojaoneze ndondo yazireme kot ezondo na yazihabili zibadili jelo kayo haki ya mwana nti leweze ndondo yazihabili harmwenzi haye ezondo na yazihabili harmwenzi haye ilinge baada yabo wanzani wangu animproposeoni nongo hokanga mjoka ya na sorenge example ya mbeni ilo jijikuyu lilo na mazama menji ihwani swafa mimoza ulezi de Komor jadid el fahar izeno mazama pia ngao harmale jiji la mbeni ekejajo wakati yokaya ekangara ipanseo maendeleo ya mji hokanga muaminika batsi manama umbeni ujojabanu yande ngamzi amen zona byonga mzi ameni hokao wanazijana umbeni wana umbeni wana damu kangwa elewa ngwanzo mabadiliko yonde maana nivumbwa umbeni
ono ngam amine mazama yao ekejajo wakati yokaya rakana konti nzima ya mji ya maendeleo bwana nyasi wa mbeni ono zemalieni ujofanya mashughuli kartu tambaze mazama yao shani ujofanya mashughuli zemali zila za waswili harma konti ila bahar mama hazemali rjo doka nizo arjodo betone garjodo betone emiji hatu abwe fikira hiyo yoti jani tekeleza harmo mji wa mbenjani yokati tekeleza harmo emiji yonti pia hekomo arijibaki yokaya sisi nderi wa haoze lise sisi nderi wa haoze college sisi nderi wa haoze école primaire wase hawa sisi miji nderi wa hao ekejajo wakati yokazi activiter zifanya uzinu za mashughuli pa mashughuli raunda tartibura kana konti nzima heni ujofanye mashughuli ze mali zilaza donja harma konti ila bahar mama hana mahamili abongar jo wasulishana na shifu tsaila yokaye miji hatudu tojounda iyo ndendazi ni pangao ndami nanyi wanzani wangu wa Facebook ikaonga mnyidungao nendazi hedi na kansi na atwalia hedi kama riomba ya waswili har madaraja ya umagendo hai madaraja ya dictature remiji hatu reza nozo pia zinji har ma dictature mwanadamu ngukona ezi ya mji uongu doka udomba har hamanzi mpudani wakati yesha kabanza nozo hatu zinungaza ndona hai ono mwanadamu gukona ezi ya mji yendo ambaye abanze malizi uongo dore ndaje na bonga dore hamba asumani na belungwa rumawe komori naye watodunga legao ikao lifanyiwa ni wanu hindini de miji hatu miji ya kifahari ya hatu ikao ngari fahario harimano zinji waondo wadunza okao waondo wapo harima miji hatu wali yobelu hapo hafumbuni nguono kadamivulo fumbuni hosoni zemaliza mji ono abole okahende nge dictatori yangu sedio mrulo dictatori yoti mastajabu ho wasiju okaizo nongo kao hasanja shioni nguono mjomba hae fulani yefanya nongo fulani oliokaya hime ya zireme shahada za hanja shioni hasomo leo yarenga mali za daula yarenga function ya daula wakana ujaone uoni kati na ulaona na mjomba hatu fulani wakana hishi ya kana uona kwa jomba hatu armwe mapesa hatu yani yo mjini hula wa jomba hatu kwa tu disa kwa tu ishia ngendo darajanga kwa fao na mali za mji armwe mji hatu no bondo amenda wondo wandu kwa na ntsaza zaulina ukale wondo shangwa juja vanwa trete ni mkazi mumjelo anzambo kaze nozin ebenge ala kulihana sirangesho baisho ni jeni propose hosoni mwanyu wa komori kaunga mnidungao yuka engaranzo mabadilio harma komori hatu la mtsingo hanza zila wakati watu wahoaze watu ono wavira wakayabu watukana wani taula wa maendeleo watuka wono ni taula shatu jurwa bortoka abole gaula hatuna rtokansi harmaza nozi okay na rtohansi ngarjo profite rifanye mikabala 15 harbomji unu alafure hansi wandu harmwezi tunguja zinu wandu wajodoreje hii werengaze malizila weswarifu heli wanzao badala ukawa fanyi zeno wazatu za kimji janju wakati leo zemaliza mazama ikaongarijuao emiji hatungefanya one mazama shatana ngarijoka imazama ote na ngaridia buhawandu kaya eni wafanyao paka wareja ibala leo wanadamu wajoka ujusa urarai radojo kangwari juzao urarai harma miji hatu hamaliza hao wakawatava wafanyao hazi hensa famili hao sirilo abure radjodore makoti kawole mapesa hengu yoneso shawatudore je harma za kesi za miji uejabala uerengaze mali zatu sonti pia uerumia uerdiwe rijuzora rai ko sonti pia ngajoka ngwareje hiyo harma za kesi za miji wanzani wangu wa Facebook wa koma shanika huba hiyo de emiso ya Abdallah Abdu Hassani namona niyo squadruzi yokaya haifanya hatekeleza mbabi za habari hizo amboka ya karna ujuari da ilieza hekomori na wemi jihatunge rorao izonde ze kweli karna ujuari jeba riswarifu ekomorinu rehamba na abongario nao udhulumifu jirio harmani jihatu ngario nao ze swarafa mizijirio harmani jihatu izo zi silence radio tizambe
zemaliza mndu za hahe izo za hahe ikamrunge na mali hazi swarifu jeli kanga mko ngwashindi harmo hayati unu bwanyawe washindi wajitapilia na mbavu za rongozi za activite za kibinadamu za maisha kwa tushila wa waswili shaizono za kihao shaiza hatu za kimji izono za hatu za zirangajea usonti pia eni ujwambo kaya vanun wewe ngojo kutudwe namba hazili ngojo vanwe rongolaru rumunda haki okaya kukabati mrajo mruma ikawo mrulo harma umagui uo mrika nguyeshi heze mali za mji uo mrika nguyeshi ikamrunguyeshi amadi wote mrajo mruma ukamjajo kushinani kemkalimani wahe kisha ukalimani mi ukalimani wahe mwanadamu wono roze ndo nai harma ya daula ya hatu ngebidori zibadile evenge kwezi hata kwezi uomna emisona kamuhimu nimfanye banu harmaze nongo hizo he hatwarinku ikao ireme emiji hatu harma miji kao ngarujwa ukaya miji ya pangao harma daraja ukaya ifanye mabadiliho ya miji ifanye mabadiliho ya he mabavu ya hatu harma sorafa na ongozi na exka irikarshindi rifanya tartibu yukaya rishindi richanzi yani maendeleo ya he miji hatu waka konti nzima wanadamu wadore jeiva lazimaliza mjipya zidore jeiva heli yokange juka na uvirilize ho mjua mnungu pia daraja yukaya avoze proje za miji zatu. Salamu mtukufu Kasim bwana zuki wangu wa kheri wa baraka na amani Mwenyezi Mungu nao unikoongofu inshallah abo ile kiasahe miji yatu ngam amini abo shindiru wasuli daraja ukarijo pwanga zaidi hanewana zitunguja wanu wabaya hatu wakaona kaila nde falsafa yao yokawe hanse ni kabala fulani we hansi wananongo fulani we hansi wananongo fulani jana ndapo wadoka ya mazama maila mazama mararu ya miji yadoka na uvu shale umbeni ngarsingu uona ukaleo Faridi Yusuf ngutorema harma ihwani swafa hende hareme harma jao ani hizo no zala hali aboye emali ya ihwani swafa ya lahum mjiwambeni kamili on inshallah ya rabbi on aboze mali za ihwani swafa ya lahum mji kamili hukale kujaka wona mwa ihwani swafa yenda zine torabu harma torabu hejadi del fahar na hizo ntpe abangar lola nao aboze mali zinje au harma shamezi shilasha mji kamili wewe ndio wambonga we na ubiri lizaheze mali zenu ebenge kairi liunde taratibu na swarafa emiji hatu ya kifahari riamba haswa mtojodo sinzindri harma capital ya hatu ono riunde taratibu yokaya badize mali za jodo harma capital ya hatu kajejo tini ha mrozive arijo betone capital hata ama aminiri jo betone harma sora fangari ona uka mtsana ngabondo mrudahoni wojoni bondo mrudahoni wala torabu haremeja wala haremevu mtsana wala haremevu masiu aboze mali hizo badi esajo kaze ne harma konti nzima rijo uka ngabo konti nzima tainu iliona 500,000 euro harma mahamili eba ngabo projet radio kanza refinancera tujo shinda wanzani wangu wa Facebook nsu amini okaya rijo freneha hanwana zikundi oka ye le chama fulani ngilo na 10,000 euro omhaunu lilangilo na 15,000 euro omhaunu lilangilo na 24 euro omhaunu lilangilo na jao badala ukae mapesa ala pia ngaturu misharmo mjiula abore veno zinji onro azima kwa na ujo wajikiburishi wadore ngazima lizila ziswarifeli wanza iza saya abuzila project za mji sazende daraja ukaya zisazina lisaada yomongoni mweze falsafa za hatu za kinanti yukanga sinizo edaraja homtango rjo sana riutange harmwe komori hatu yukaya wi narifanye emilananti shana rifanye tena harma tartibu yukaya rijadabte ne makatirlona oyanu zetora buzila sakara shay beneficiri hunda ovanu dezemalizila renga orihunda riundemiji ritirengesho ba ukaya apoze malizila ngari zifanyao ridunji lazima malizila nusuwe renga wele pa umuri wardiwa unawangu malaba ala kuliha ijo wakati okale umru na jiramefu bahemba mbaindu ajukaniyo shayati jisio kangena dhamana ya daula hajema na dori pano no ritama jimbuwani
yatijisi yokangena dhamana ya mji fulani hajabana dori chama jimbuani na ngarijoka yezendao hizo kazi twenda ukangena mtahe shanga zendao hadaraja ndini ngazendao kayangure jaiva ala harenge wala hajisahilisha wanzani wangu wa Facebook na bake hamadami arikai wazima aritsanganye bakara maranzo rizibadili ngebido hizo pia ngarjoka tayari rike makanguo ya hao yokaya wajoka kwa no poroka tranquil kwa no poroka amani ikawa ele okamwidu abandu wa komori wado wanza weushie wasulishe daraja kwa utenziani yoka kweli vanuze reformo zinzojo fanya harma ni jihad je lukanga bo miji ka ngarjoka waifanya ze reformo hizo kweli vanu shartika heni mria tsomba leo kaza maruma abonge bidonde wake wakala wahe wingo jojo ke wakala hali mwale le shekundi shahoisho utunde kontila shazema nizinu ngazinja mbabangu wazima aboze benongo zinji wanzani wangu riroa pia rija ulaya badaraja ulaya riruma neze family riruma no wakari riruma nenzi rijeri fanya hazi reje ritsojwa rika oro waritendea wajawe hansi makungu manyotanu yokabo bangarijodo tsanga heni mwezi ay ngasina activite ja wabonge bidhem radioene sanro yahe emwe jene de sanro yahe ano endini ha activite za hatu za komo kabati tofauti ka wala nge shama fulani wala nge shama fulani shaza project zatu konti ya sanro ulaya ngiyo vanhu wadzima yosa wanokaya ngebijo ende daraja tena we mrulo ulaya mumbeni ulo Paris mumbeni ulo Marseille mumbeni ulo Dunkerque mumbeni ulo Lyon rende daraja ukaya rikena konti nzima harma daraja ukaya ikontila zemaliza ze associations za miji zilo munu zidore jeivala bayo do muhi waheze ze emiji hatu harma daraja ya maendeleo kwezi hata kwezi ika muhimu nisuli nyembabi emirongozio ili wanadamu waelewe faliki mshinzi riloni yoka kama tsivanuri tsavuwe badala ya heli wanadamu ikaongwa fikirio ni zivehe harma bangwe le bangwe la dunia ni mrenga ni mazahidi harma proposition hamada hiyo ekejajo kanjema ekejajo kama sulaha harmandazi hamada hiyo ikarito ya hawazima ikarishindi rundu darajo ka kweli ngaranzozi badili etskaili hoka zanzezi badili rafikiri zaidi yokaya rakana mkonti mzima yokanga rujwari kubaliane kanga kusina mazama 10 harma mji shale ojo fanyaza activity abaleze malizilaja ziti harma baba wazima mdama miraru mdama mineze malizo finance project fulani yoka ione se daraja ya maarifa ya emiji hatu neze swara faza hatu badala yokaya rido njila za malizinu umahununga kwa mashuli mengo mine mjini shama fulani ngoma fulani wala ngoma fulani wala warange mnetunguja wende wa hansi harmandongo fulani wa hansi wala wado pasizana ama wandu wavuro bange badala ukawa funya matu angalia zema lizilazi rumishi harmo mjar madaraja yokaheni mahawati dola la mapesa sheya jonja wala na rumishi harmo mjar madaraja kaziti boya boshangari mo banuri do pesa wallahi billahi wanzani wangu na mjie harmo miji ngam amini sinahamba nartorenga example bejaruzuna amalna ukol inshallah ya shama izima shamnung wallahi billahi ngabo shamba opijo noir sijo subuti nzilavi yokaya wandu hamadao au narutamane za association za hatu zilomu wandu hamadao wajo ujenda unde mabuku ilona wandu walona mapesa wayarenga bala watona haja yukao ngwajua ya live na wabuheni mwahangu wafanyo mze mashuhulizo uliokawa sasa ni waukana mrejeze malizinunge mfanya mashuhuli shanga wabula mfereji hamanduo ikejajo wakati yokando hamada hizo wanadamu waunda tartibu wahu inrongo zeli yokam mali ya societe itsende daraja yotoka nusu watodorenga wandu malaba nusu endawe sahazen saba mwili zao wike kwa siwa ukaonde mapesa wao solidaraja wande wafanye mashughuli shaze mashughuli zile za rekolte mapesa nusu dole pao muri na nusu ne hamalaba yonde ila hakira mba ungaritsa hao wi narambeza hatu tsira mbarje unurifanya ritsa maisha wizo kweli
rambar je mangartsa maisha shainu kejeka oblijo kaona damu aje afanye zitunguja yani mru na tsoro aisha ahende ya afanye buhanduza he hani mru na tsoro aisha ahende afanye buhanduza he shati wa kiasi yokale onga joka ujaleora mega sine tunguja shahatu shaki mji au shaki jinsi vanu nusudo uriona malaba we ulepa umuri harmaze mali za mji zatu ulepa umuri bala wefanyeza we buro ya wefanyeza hawa sababu ndazila werengaze mali za mji we turne nizo wefanye masula hayo wanwa mji malaba leo mruma mji wanzo ya zambe usubuti mje vanu mje mdora mbio kasinde ni mambo mfanye mpema ele ay ngamba mje mfanye mruna ukipepa mya mru mshene mwana ne famia mreje mriba we bakar jamrumani je maturi ruma izo mali za societe kuna ujo na sabishe ujo urengeze mali za societe urume aliwanzao ba wende ulo na bezwe kuna ujo mwanadamu yokaye utojisi yokaye leo hapo ngami harima plani mtukufu kangu angalela hivi yangu amjoparane timiziba kuna ujo nadhari yokaya leo hapo lo harmadhama na fulani abo wenga umwasiwe na nikango tojojo fanya zwanzao ile ta yokaya si wananti riwasuli daraja yokaya sinde runda we ensi hatu karanzo zibadili de heli hiyo kena ukirire nsemi ji hatu kena ukirire nsema babu ya hatu yake harmo mazunguso rangude mahawa fere bi hata riwasuli daraja heli inu rike karane mbio zabadili si wanada muri aminio kaya rijuanza make mabadili Saidi Mhoma ali mboreha ni mwanadamu ujobadie mabadilio ya hii masiwai hatu singarjo mre na koti emege narisane rangalie edaraja amjopara batsononi paraba mwanzani wangu netimizwa na mjopara inshallah narisane rangalie daraja yokaya arifanya falsafa ya hatu yokaya kwa maribadili shake na ujoi jibaze ukabwe mabadilio yala ya kanzi harima zenongo kawasta bizaino mjopara ya kanzi harima comment dirais imabadilio yansi no abo omji wa hatu awemi jihatu kartu shinda rajunga ni harima daraja ukaya ngebidori badili mwendo winga amini baleo ze kominiza hatu rijo juari kenzi riunde miji hatu heze komini shale onga bono ikao ngazi tofauti shao ukaimana walo union union hiyo iyonde daraja kazemaliza he komo ripia ngazi ndao harima le sanduku hilo ikale lende harima le sanduku hilo wala ndo accounts waangalia ze taratibu zoka washinde wafanye ze taratibu za hensi ekejaje daraja imiji hatu rawasuli daraja ukarajwa rakansi rafanya mpango yokana na zemaliza mji ngebidozi kena konti nzima yokare malizo lavlara malizo ka komori ngebidio leo ngoje la harma miji hatweni mjingo na sanduku raona taratibu rakara hosoveza malizinu hosoveza endeni ze mjwa baje ze arrière pensée ngarjumura daraja ukaya nono ngabo sanduku la maliteli ngabo konti tsainu heni mapesa ya John Jarmu mji unu ngendo baala abori la tsanongozi nji abori hufyaze maliza hatu ritkariti malaba so pon karto jamanur tsofanya mashuli rtsora mazandufi reke karsi uha hata ruwasulu kaze malizilar tsodore ngarenda ze rezini kawandu ele pawo modi kariti daraja kasi wenjume si kartu depende na mali ya miji so wenjume kartu depende na hizo kinyume heli wanadamu wenji kongwa fonctionnaire wanadamu ngujobu haleji kaji unu kangu ono kanga ina mfereji wa mjio kangu jonda balado ba renga mfereji renga za mali rumia zeja za wanduza zeja za handongo ya jukanda afanye ngujo njende balende arengeze mahali ono ya rengi afanye ze swara faza hene ya renda oje rempire we juzanu bakurunondo ile tayo kaze mali za mji zirumishi harmo mji eni ujoka na mapesa ngwanzo onesema pesa ngurando na bala salimali amiri yake na shaha ya rumie harmo mji adone sakange na mapesa ngu ya chuuzo ekarwa suli daraja haliyo ngam amini emiji hatu ya ijoka harma stahi harma daraja no borari shinderi amini lewe jo subute haba no abokai bano zero zilo harma komori ebano inu tabiendi lewe mwanansi
mkazi mumjini fulani hajoelewa ukanono vanondo la kweli bala zinozila bala rikana ubanguzi warangu helila rikana ukadamivu harma omji onkazi unurika rikadamizwa zaidi sharango falsafa ilaija ili wasulisha daraja ukaze nozila zibadili evenge ila haki ukarbiri teza nozila harma komori hatu eni dhamana ujore ngamali za daula ya dole wakala la hele taifa ngam amini huo ndo usaidizi wangu na kamuhimu nije ni utangi harmai komori kamil ukanga amini ukaya zembana za hatu kartuwa na bwana za wajomba hatu wajwa wa transforme wajomba ba walo wajonga he ukaini wakatueshia rendo ambaka bamzanozi ngo wajonga ngo tingo he werunga wandu ono ebenge kamuhimu reje ivanu rijeri mrongozoni bwa komori ho jimlifu hano niwambio ka ikangaranzo mabadiliho he misiona hiyo na Abdalla Abdu Hassan yaifanya ya kome ambabiza swarafa za mji ika muhimu ni heva nusu kwa leo rambe ikangaranzo mabadiliho karikome ya imiji hatu bemiji hatu ngabo jomba hatu wafao na mali za mji ono wafa na mali za mji wakakabati utundi emiji hatu za mali zira ndo mpagai emiji hatu ni mru yangu haninki wadhama na za mji wangu tofanyezo yanzao emiji hatu hizo irende ngiyo na madiktatori hamandezi ya komoro mbabanu ya waswili ekale obelu haono daraja ukale ongwe ndo umbisa diktatori na boka kafumbuni hakuona wandu dai wa bada amanda wakufanya ngo amandi hizo kaja ka uzirongoa abuka jojo aendea woni asuma ningu fanyo nayi azirongowe hoka hizo zambi sa harmoni jihatu wondu usaidizi rabidi sima shababi haswatan amini ukaanzo badili rengeze no hizo rizitehwe twani rambi kazi na ujwa zibadili rareja kazi rizikomea kazi na ujwa zibadili rareja karamba kweli ngebidora rambe ukweli rizingare endeda hiyo rizingare za habari hizo rijo ugabili madhamana wa daula wapeu wanu riwasulisha ula malaranzo rende ukanga wanzo mabadilio madhamana yo keti ule ho kazi badili sasera koka leo rende daraja karibadile madhamana wao leo ngwajujo onde daraja kaya zemalizo leo ribadili ensi ere badili ensi miji hatu ikarmo kadamivule abo mbehaza letwani abo tuzuru asuju kabakarmo garjoka majamvi menji armo miji hatu yakahungwa sababu ndeni wandu watoka ukadamiza mali watu njabele wakadamiza zemali zendorongolwa wandu rendeje ushamiti tsingua ola hombisa ngebidio tasoma da hizo riwanenizo wakansi wa mibure juyu hatangwa jereo zemali za hatu haritumao hunu Faransa nana walo Ulaya hamadasi watosi wajabori irisi hao waprofiteo zemali zaho wakazi wafanyezo wanzao wardu wadojusa nirarai waondo wandenzao le pauvre waondo wandenzao harmadaraja siko mrula hasiuha harmadara joka ya ngono mbio yokaya ya wasulidara joka ya jangali ya tartibu yokano wendrini heli njoshinda nione daraja kansila levonze heli njoshinda si kanga bonade mwalo harma competition yoka waja banuande mbio baola hafanya mashuni ya mwendo mbio singa boswa njume rito yabo si rizaya badara zaya umuhimu ritsila levonze badar ritsila levonze rangaleo hayati wahatu izoba baada hapo iloturu yoka iloturu la duniani kama nada mgene amvi ngujua afanye kaka sine amvi kwa mrujo funga mrumbo onzi shanga bwanada mkaya ngwa ensure mwe daraja yoka oso ni mwa ngwa ensure ma competition abala tizalo sawa no laula hasande dahoni afanyaza nozaza mashoni za bunge bidio no msidiwazo kaya mimi tizalo sawa no laula ngena doktora mimi sina hata msidiwazo kaya ola ngabo wana rawazaya ngabo wana wasawonda daraja kaya wasangwa ono daraja kaya ilmu kangwa ono daraja ka osule daraja maisha ya ilmu na wasako kwa Mwenyezi Mungu kajawaba hizo pia ngaziribodi ngo shezo zanoza tu si wa komori ko si uzirenda gebidone de bio ne denare no abwezinje epireza no hizo wenje otso kangwa ngoma lizaho warumia wouro hamaruvu munu wasi ulenda profite ze mali za mji wa dore mamilango wenge ile tayo kando ngo hamada hizo ulevi hamada huo riwanenu
riwane nuo yoka rikena ubinadamu rabidiri angalia yoka komorila kavati mamilioneri hula kavati mrudio mfanya mapesa hula kavati wase watu wakauona wakamru akanemna mbuzi ya fahelolo wono ngonzo onde daraja haranga utukufu bala batsi nzimbuzi apara wandu wafanya mashuri fulani warininka sima jale ulevi wanoota inyoka mrunge tayari yatsinze mbe majana kuume mrunge tayari yatsinze yaonese ujira ukahama bala yombe ifao nzima ifao zima jana maili na zuijana mengo minane na zuima jana mara shamwana da mrunge tayari yatsinze mbe mengo minena tanu no yaonese kamiba ngude natsinza zembeze nene mimi nde natsinza zembeze inji mimi nde natsinza jao mimi nde natsinza jao yo mbanda ikao zembwana zinu bwana zilo nziro haru madaraja ukaya hata wakomoro wajoka ushinda welewe falsafa yaho kabanu kariti ozano 80 banunga si en 2023 rilio vanu kena ujokiri na bale manya sidezire kena ujokiri tsodoje hansi daraja hamadu waze watu wavira hale ukamabo leo karna ujwara ameliore haru daraja inu kawaze watu wanwaje waranza mazama mane haru omji watu hata kumena maili zemali zizo abo heni ka wakana zemali zao heni sha zemali zonga joka swarafa yo keshi ndiyo kanjema ekejeja daraja ukara razano izo hobango heni relewa falsafa ukashe vanunga rujo arkeni mazamanu abo toka ili ronde tartibi ukahoka yonziro kaleo wana waili wa shamaizima wende wajiundu harma shuli ya usiku uzima kairironde tartibi ukaya ari hensom konsiunu shale le sanduku la mali lidoka sanduku zima ndo wadondewe hanze mali hizo abo yongejoka bien sécurisé ono hana ndo itsoka yonde message yangu na kamuhimu ni behebanu wadzima ukaya ngamtio shiuno zaidi zeno zatu rizambao heni wakati ukaya hobadile komori ile ta wakati da unu aubahi ngam amini ikawa karjadunga wakati unu harmaze falsafa hizo zonti pia ngam amini ngarjenda bale naribadiliza habari zenu ukayange bidori gabili owashwavuro warenge komori riwadunge bio rijohonda daraja wabuhe wandu ikao ngam amini yokangu wajukane marifa yoshinda wasaidie wanansi rihonde daraja hiyo venge hata mpaka dao na riyesh mwanansi mkomori onzo mabadilio na yesh mwanansi mkomori mwenza irumbi na yesh mwanansi mkomori amini ukae entere haye wanyao de nation badala ya heze famille nezihanjume ne no wandu ikao ne mazimeji amba wandu wao yoka wandu ngwa vanu hari maze mikonsi ya kiatu ngwa wanawe mazimeji ngwa wanao wandu toka uyonsi wandu wao onde maadu imahu wahe komori hatu na singaru wanonao ngarjonde darajo ka ribadili ya komori har maswara panjema na uoni mwema huanza Mungu evenge na Mungu Mwenyezi Mungu we mkazi ule mbeni na Mungu Mwenyezi Mungu we mkazi ule bamajani na Mungu Mwenyezi Mungu we mkazi ule mkazi na Mungu Mwenyezi Mungu we mkazi ule ikoni na misami huli na nasalimani amhame rielewe daraja ukaya vanu ursaru wasuli daraja ukarshine ribadili har mazano hizo rijo wasuli yukari emerge emiji hatu har maswarafa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Salam.